Halo? Halo. Slušamo. Lijepi Samo mrvicu pozdrav smanjite, iz molim vas, zvuk Bjelovara. da si ne bi kasnili. Lijepi pozdrav iz Bjelovara. Vama isto veliki pozdrav Bjelovaru. Najprije da kažem slava najvećem hrvatskom domoljubu Miroslavu Barešiću Miri. Hvala vam. Da, što se tiče teme, zašto se javio, danas, na današnji dan, 5. svibnja 1945. je u Bjelovar ujahala Manulićeva partizanska vojska i ne znam od čega nas je ona oslobodila. Iza sebe su ostavljene tisuće i tisuće masovnih grobnica. A što se tiče Tite, ovi ljudi što naklapaju, moraju znati da Tito je bio ratni zločinac po odgovornoj, zapovjednoj odgovornosti, a njegovi su bili izvršitelji Josip Manolić, Aleksandar Ranković, Franjo Tuđman, Milka Svi koji su bili ne istomišljenici Tita, oni su bili na Golom otoku završili, čak i ako ste se samo šalili. Da, hoću reći da su njegovi izvršitelji bili Manolić, Ranković, Tuđman, Milka Planinc, Josip Boljkovac, Janko Bobetko, Jovo Kapičić, Rade Bula, Dušan Bilađin, Stjepan Hršak, Mustać, Perković, Ima ih. Mesić. Da, to sam htio kazati da ovo što se sada poslije smrti, znači 43 godine, da se ne zavaravamo, da Rimokatolička crkva je došla na sprovod njihovo izaslanstvo Josipu Brozu Titu u Beograd i da moramo znati da je Tito napravio Istanbul grad, a mnogi ne znaju šta to znači, ispod Konjica u Bosni i Hercegovini gdje je potrošio 4 milijarde 800 milijuna dolara. Moramo znači da je Tito potrošio na putovanja 102 milijarde dolara, što nitko nije, nijedan znači funkcioner potrošio kraj Golih otoka, kraj odjela najboljih auta, jela, onda mora neki koji ne znaju Titi nek se pročitaju knjigu Vrtlog od Kole Čašule kako je pravi Tito nestao. A što se tiče Galeba i njegovog elitnog broda, tamo su se krema sastajala i mi smo mogli čuti 1988. godine od admirala kako su se jela najbolja jela, da su se od koktela neki unaredili, da oni lijepo su živjeli i da je Tito pravi. Morat ću vas, evo stvarno, puno nam ljudi čeka, tako da imamo baš kratko vrijeme za komentiranje, ali hvala vam lijepa što ste nas nazvali i još jednom veliki pozdrav Bjelovaru.